nukuri kwimana sawa ugamba bwira record ibintu ngiye gukora akazi kanzanye niyagira umushika ndamushika yes niba ugarutse uri guseka ndagukubita wowe none se wowe uri gigi ninongera guseka santima zanjye zashiriye hariya narangije gigi abashaka guseka babagiye Denise nushaka ukora ntumurekure namufashe amfashe sawa nimugarike mureke dukore man record zana wakana tete man record we no mubyeyi mutagatifu kabisa record umunsi w'umugano cyane n'umutagatifu okay inzira y'inzitane ADC Sharifa atahanye umukwe mwitirehe Asumani utwara amakamyo muri Tanzania take 1 and action cut yabizimisha oya Mani muri kamera kumvuna no mani sore mani hari ndandi kuvunika wallahi ego ibi bintu nabyishurira bikomeye Ndabyishura, ndasinda mfe ndabyishura urashikura simfe igitoro kirani apana ufata umuntu w'umukemurusha no ni wewe reza urishana uvuze ikindi cyane uyu hubwo banje kesome kuki iyo ufata uri teretse igitoro kiranye iyo ufata umukemurira ayakiriya sesanse isazi ukamagara kandi igitoro cyaraziwe wakijya mu bituri iyi debe komari umusazi uyu ni mwizeye oya urabinyeganyeza uri buri uyu none hasi okay nihaye igihano uyu ni wabaji mutagatifu okay twamenye okay silence on set mana abakiriya bambuze mugereko uyu mwanya wa umva mbabwire mwongere mukanya mwangize derege mani uvuga nka mukuru urushi umuntu wese Karinda umuntu wese Karinda uvuga derege useka nka mukuru umwegereye wese amukurira wallahi umuntu ayibuseke ndamukuru wegereye cyane cyanyu dore abantu bagize ibiduhato ikibazo cyawe nyine wabahaye inzoga batari ariko twariye neza nimenyishe babarugera mu cyumba ugera kuri amugera ariko mana mundekera seya silence on set okay abakiriya ubashize hejuru mubaje kurya mani umuntu aseka n'ivide ryo mu mutwe wallahi ine asinze kano kanya silence record tuceceka aho ngaho aho hari mari mikoro ni man komeza kuvuga ni bw'inyari ready inyara she record yego inyara kibondo mutagatifu oya ntabwo nava action mwana wa inyara kibondo okay ADC zaniyo mukara Sharifu merete mikoro yazidi oya sawa ndaza kukubaza ibibazo niba okay record twari kodinze ADC ni Papa Lilian atahanye umukwe witwa Asumani mwitire amukwe muri Tanzania atwara amakamyo take 1 and action mutagatifu I don't know murugo mina fly star karibu asari star Lilian kuri hano ya masaha karibu rapaza nashaka Dafirati homa. Hii ni nyumba yako. Mimi nafurahi sana. Karibu kabisa. Baby.
However you want to stop. Mama, iyo mama yagiye mu kazi ntabwo arataha. Okay. So, Lilian? This is Asumani. Hadi hizi nani? Kama Asumani. Uribuka ubona yari gukora muri Tanzania. Abakora mu Rwanda. Umuntu witwa Asumani, mukaba kubwiraga. Akazi ke umushoferi. Ariko ni umushoferi ufite hali mfite amakamyo atandukanye ariko ari gukorera mu gihugu hano mu gihugu cy'u Rwanda ni ane. Hanze y'u Rwanda mfite yandi nubwo ndi driver ariko mfiteyo nagezeho nagiye mu Rwanda. This is the man I told you about. Bahuye. Yavukiye mu Rwanda ariko akora muri Tanzania. Umwana ko yashakaga umunyarwandakazi. Yagiye umugore wakorera mu buzima busigaye bwo ku isi. mama warashatse Ntabwo yashatse ahubwo kuko yari yasabye namugera umuranga kugira ngo ujye gutera ikibazo cy'ibanze. So uyu mukobwa wanjye yitwa Lilian ni imfura yanjye. Yego umukobwa wanjye nkunda cyane Lilian, ndamutetesha ndamukunda. Jina yiko Lilian. Jina ni Lilian. Ubwo rero none nakubwira nafurahi sasa. Reka munganire muzehe inshuti yanjye rafiki yako twahuriye muri Tanzania. Mubwira ko nkeneye kugaruka mu Rwanda ndongora ako kanya kuko maze igihe kinini ndi single nibana. N'ubundi single amusingo ariko ambwira ko yabimfashamo mu buryo bwo kumira umuranga. Aramubwiye ngo azandangire umukobwa agiye kurangira Liliane na Amini Chantal. Chantal hakuna Chantal, simujui Chantal. Simujui, mimi nataka Lilian. Lilian wewe. Umwana wawe papa. Uya umwana wawe. Mimi ni Munyarwanda. Agaciro. Lilian. Calm down. Njyewe papa wawe ushakira icyiza. Ibyiza ntibikatse ingagi. Ubuse papa, uyu mugabo niyo shati wambaye mutaniye. Mimi ni gorila. Papa ugamije kuzamunga ni gorila nyine uba mu ishyamba. Mimi ni gorila. Huyu mtoto anasema nini? Anasema nini? Mzee, huyu mtoto anasema nini? Mimi ni gorila. Siwawezi yeye. Mimi ni gorila. Hakuna. Obase tuko. Mimi naitwa gorila. Please. Sijui. Okay,